Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E a kerea edaidai o Tupou Draunidalo, e dua na lewe ni to ni veisaqa, ke rawa ni bokoci na veitalanoa baleta na Privileges Committee, ka taroga se cava na vuna e lewena kina na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum na komiti oqo, me vaka ni a laveta cake mai na veika me na vaqaqa na komiti oqo. Eratou na veitalanoataka na komiti e dua na kudru laveta cake mai o Sayed-Khaiyum me baleta e dua na vosa ka cavuta o Ratu Naiqama Lalabalavu. Ia ena nona sauma na vakatataro o Sayed-Khaiyum, e kaya ni sa cakacakataka tiko ena gauna oqo na komiti na itukutuku se ivakadinadina me baleta na veika e tukuni. Dina mada ni taroga o Draunidalo se dodonu tiko li vei Sayed-Khaiyum me lewena na komiti. Ena qai vakatulewataki tiko na tikina oqo me vaka e vakadeitaka na sipika ni boselawa o Dr Jiko Luveni. E a laveta edaidai ki na palimedi o Semesa Karavaki, e dua na ito ni veisaqa vei Dr Jiko Luveni na sipika ni boselawa, ke rawa ni soli na galala ena vuku ni nona vakatarogi na vunilawa me baleta e dua na itukutuku. E a vakaraitaka o Karavaki ni sa tiko vua na ivakadinadina ka saqati kina na veika e vakayacora o Sayed-Khaiyum, ka gadreva o Karavaki me na solia na ivakadinadina ki vua na sipika ni bera ni vakatulewataki na veika me na vakayacori. Tukuna o Karavaki ni a tukuna kina dua na tabana ni tukutuku o Sayed-Khaiyum na ka e baleta na vakayagataki ni dua na tiki ni qele ena Shirley Park mai Lautoka. Dina mada ni sa tiko na komiti qarava tiko na tikina oqo, oya na Standing Committee on Natural Resources, vaka kina na ivakadinadina ni nona vosataka e dua na vosa rogorogo ca ena loma ni palimedi. E sa vakaraitaka ena mataka nikua na nodratou itukutuku na Standing Committee qarava na veika bula e vakavoliti keda, oya na kena tarovi na vakayagataki ni dua na tiki ni qele ena Shirley Park mai Lautoka me vakatorocaketaki. Tukuna na iliuliu ni komiti o Joeli Cawaki ni ratou a laveta cake e rua na vakatutu ena taqa ni veva e 64, ka toqai kina na itukutuku e baleta na tikina oqo. Ki na qito, e marautaki tiko ena Lotulevu oqo na nodratou rawata na icocovi ni vuravura ena rakavi lewe vitu na cauravou, ka na vakayacori tiko na kena soqo ena rara na Albert Park e Suva, vakarautaka na Vodafone. Eda sa vakauqeti na lewe ni vanua meda na yaco mai kina vakalewelevu. Sa i koya oqori na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.